Lah itu ngapain nih? Kemampuan. Hah? Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Buka jurus. Iya. Ya. Nih hari mau dapet perempuan siapa? Itu Bang Adit. Bang Adit. Bang Adit yakin mau dapetin Neng Devita? Yakin? Maju dua langkah. Maju dua langkah. Maju, Wel. Bang Adit yakin nih hari pengen jadi kepala keluarga? Yakin nggak nantinya bakal sembahyang lima waktu? Insya Allah yakin. Insya Allah yakin. Sanggup buat nafkahin, lahir batin. Sanggup, maju lagi dua langkah. Bang Adit selawan dia. Gua Ini sanggup. Lu jangan Bang Adit ada. Yang bayar siapa lu? Gua Ya marhaba ya nurul aini marhaban ya al-Husaini. Hei, berhenti lo. Gedumbrak gedambreng aja lo, masuk gedung sini. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kate Bang, bukannya saya kagak mau beri salam Bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, beda Bang. Kalau emang kedatangan saya ame rombongan kagak berkenan dia ke abang. Beda Bang saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya orang berigame. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan mesan laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng Bang. Bang pedeng dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan laki baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Enak aja dong kira gua pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk gor Cilandak kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali Bang. Jelas Bang. Bang, narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu Bang? Bawaan. Kalau niat lu baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah, ini rombongan datang kemari. Cuman gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Mbok Devita yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Adit besar rombongannya datang kemari. Oh. Lantaran siapa? Oh, Devita. Oh, Devita. Iya. Hei, ikan gabut, ikan rawe di Burinde Sondo pajak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Oh, Devita di sini ada tiga. Ada tiga. Bang Adit. Satu nih. Cuma satu. Dia mau tahu dari mana satu? Bang, cuma satu Bang. Itu deh di belakang gor, dekat Ya. KUA. Ya. Ada Devita tukang gado-gado. Bukan. Bukan. Oh, Devita yang masih muda. Yang masih muda? Iya. Di sebelah pom bensin. Oh, mungkin rumahnya. Ada Devita baru aja lulus SD. PA. Oh, Devita yang sekarang jadi pengantin. Namanya, nama bapaknya siapa lo? Main Devita aja. Nama bapaknya? Ya, gue nanya. Bang Adit, mohon maaf. Babe dari Pok Devita siapa Bang Adit? Ah, dengar. Yang ngatain lo orangnya ganteng, gagah. Tapi sayang, suaranya kecil kayak bung emprit. Banget. Emang gak dengar? Lah gedean dikit Bang, apa? jangan lagi Bang. Bapak siapa Bang? Salman Pestarozi. Tuh, Bapak Bentar Salman. dulu lu. Oh, juragan yang ngobrol cuma ngegrek kakinya. Pelan aja santai ya Bang Adit. Ah, bener Bang. Kakinya Bapak Salman Bang. Kalau bener Pak Haji. Bener. Nah, kalau itu emang bener di sini tempatnya, Bang. Itu baru masuk Bang. Enak aja kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Po Devita di dalam belum berkenan kalau belum syarat buat di. Lu main lempar-lempar aja lo. Gua baru pengen bilang syarat buat dirinya. Apa ke syarat? Lah iya jelas lah. Bang, Ah. bikin sabuk dari kulit kelapa. Betul. Pisang emas mahal harganya. Bener. Coba abang sebut minta apa? Noh, gua bayar segerobak emas buat maharnya. Orang di sini nggak gile hati. Yang dimasuk sama keluarga di sini. Apaan? Ada jalan baru di aspal jalan ini sini kudu hati-hati. Syarat pertama, baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Apa Bang Haji? Cocok kalau Bang Omah. Bang Adit, ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Waduh. Udah, lu aduh. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang dia apalin semuanya pada hilang. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mending gua pulang. Assalamualaikum. Hei, ngapain lu pulang? Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Asik. Tenang bang, Eh. Bang Adit di rumahnya ada 73,5 pintu. Itu pintu apa kontrakannya dia. Pintu apa setengah pintu? Setengahnya apaan? Setengahnya apaan? Kandang ayam. Oh, kandang ayam. Ya itu yang bener aja, emang kagak ada lagi yang persyaratannya. Saya bang. Apaan lagi? Udah lumping dari Tangerang kedipin mate cari menantu. Ah. Pasang kuping lo biar terang. Nih, hadepin lu. Keluarga kode pikir punya palang pintu. Oh jadi mesti ngadepin palang pintu. Lah iya, dua gondrong. Palang pintu bagaimana yang mesti gua hadapin? Rong. Gondrong. Coba melihat. Apaan? Palang pintu. Terus tadi gak kerewekan aja. Gua pengen lihat. Gua mau nanya sama Nanya lu. apaan? Yang mau nikah siapa? Bang Adit. Bang Adit aja suruh berantem sama gua. PA lah kan gua dibayar. Kenapa dia? Emang apa? Kalau dia bisa repot urusannya. Oh, terus kenapa? Ya entah kalau kagak dibayar. Gak bujuk. Dia sih emang. Coba gua lihat. Kemampuan lu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya tuh kan gua atur berapa tuh? 10.000. 10.000 lumayan. Tenang. Gua kan dikit lagi nggak merah sama biruan. Enak aja lu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya bang kudu pelan-pelan. Hei. Bang, malu sama arwah bang pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gua lihat. Musik. Musik. Bang Adit enak lo tolak. Bang Adit enak lo tolak ya. Masa gua kata bang monyet. Ganti. Ganti. Lagu yang mana? Botol minuman. Hei. Lu kata dangdut, botol minuman. Koplok, koplok, koplok. Masuk. Oh, hah? Udah. Ada lu. Tuh. Bacok bel, bacok bel, bacok bel. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 20.000. Apaan lu? Dari mana? Ini dari mana? Dari sono. Dari sono. Lu minta yang dari sono. Ah, dan dia kan dari belakang. Tenang, salah dipikirin. Terus bel. Iya. Lu lihat tuh. Weh, dah. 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 Elah, ngomong, ngomong. Ini kembali kaki lu naik. Alhamdulillah, alhamdulillah, kabarnya tambahin lagi lah. Hei. Sono. Sono. Ya, tenang, gua comot, tenang aja. Cukup. Kalau mau banyak ikut ke rumah gua. Oh, ngapain belajar? Ngecor tembok. Segitu doang. Ada lu yang kayak gitu. Punya nggak lu? Yang begitu gua juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Iya. Lurusnya bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan abang punya palang pintu. 2.000 aja ogah ngambil lo. Ih, bel ngeliat. Kagak ngeliat dalemannya. Mana mandor? Ada daleman. Dar. Dia nggak punya asisten dia. Dar, dar, dar. Apaan sih lo? Ntar dulu Adi, gua lagi goreng perempuan. Weh, wah, mau ngapain? Ini main palang Gua pintu. tanya, palang pintu. Kenapa wadon lu? Ntar dulu. Dulu. Lu tadi perasaan kembar sama gua pakai baju lu pakai jas-jas siapa ini? Boleh jembat jemuran orang. Wah, bahaya. Dar. Ngapain? Ini dar. Bentar. Itu berapa emang? Ini berapa? Ini 100.000. 100.000. Iya. Kagak sekolah lu. Ini 100.000 anak kecil nggak tahu. 100.000 cebong 400.000. 400 dari mana? Nah, ini lu lihat ini berapa? 100. Nah, itu kecil. 100. Jadi 200. 200. Gua balik. Ini berapa? 100. Nah, ini yang gede. 100. Jadi 400. Kagak tahu deh kagak sekolah. Yang bego apa dia nih? Lu dibegoin, Bang. Lu se. Waduh. Wah. Asal jok dah. Lah, itu ngapain nih? Kemampuan. Hah? Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Buka jurus. Iya. Ya. Ini hari mau dapet perempuan siapa? Itu Bang Adit. Bang Adit. Bang Adit yakin mau dapetin Neng Devita? Yakin? Maju 2 langkah. Maju 2 langkah. Maju, Bang. Bang Adit yakin nih hari pengen jadi kepala keluarga? Yakin nak nantinya bakal sembahyang lima waktu? Insya Allah yakin. Insya Allah yakin. Sanggup buat nafkahin, lahir batin. Sanggup, maju lagi 2 langkah. Bang Adit lawan dia. Ini sanggup. Lu jangan Bang Adit ada. Yang bayar siapa lu? Gua dibayar, gua bayar, tanggung jawab. Bukan begitu, orang bayarannya gede. Utang banget, Pak, buset. Kali, Bel. Gedean ini badan lu. Minggir dari gua kata lo. Gua Kata kalau dulu. minggir. Enak aja manggar minggir. Buka jurus lu. Roti boyak kembang kelapa. Maksud dari lu? Betawi buat arak-arakan. Ah, iya. Dia kata di mari ilmu gua nggak seberapa di mari ucus lu gua kecebrarakan. Iya nggak Bang Adit? Cocok itu. Terusin Bang Adit. Hei, apa lu kata kau sudi marah gua naik kereta ngomong di depan gua jangan sekata-kata entar biji mata lo yang gua kejar buta. Enak aja lu. Balar bunyi petang bawa peluru 12 kantong. Oh. Jauh gua tembak, deket gua potong. Bangke lo geletak biar orang sini bakal gotong. Kagak bisa potong diri lo. Jalan-jalan naik kereta. Di kereta ada buaya. Ya. Nggak jadi naik gue. Apa dulu? Ada buaya. Ada buaya. Gua pengen lihat. Bang Adit, terusin cepet. Dari mana? Gua kepret. Gue tajemin goblok. Ini jadi urusan gua. Nah dulu gua break-breakan gua nggak dapet Urusan. Gua simpenin. Bang. Aman. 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 Jangan sampai ngerampok kami. Iya siap. Bang Adit, ini hari terusin jangan. Terus ini. Tenang aja Bang Adit, lu nggak sampai tekan sama gua. Terus ini Bang Adit. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Ayo dari mana datangnya kita kalau bukan dari mata turun ke jempol. Gue dari tadi gue suruh buka jurus. Kenapa jadi berantem? Oh, dari belum jurus gua buka jurus. Lu dari tadi ngoceh aja kayak bebek, jurus lu mana? Entar dulu. Lah, entar dulu, entar dulu. Cepean belum masuk di jas. Samper ledek. Punya tangan tanamin sawi. Masuk lu. Badan berasnya habis mencangkul. Masuk lu. Belum sempurna nggak orang Betawi. Belum bisa ngaji sama main pukul. Coba. Jangan banyak. Iya. Ini sih yang gue injek naon. Bang, gua begini. Pinggang gua cengkang. Entek lu. Doang kagak lihat cepean. Gua bukan kagak lihat gua injek begini daun, nyerosot lagi aja. Minggir gua kata. Apa lo memang kami sini lu. Buset. Entah, main labak-labak aja. Labak aja. Iya. Nggak boleh begitu, Mong. Marah gua nih. Lah, lu ngapain balik balik? Ini hari balik, ntar malam gua balik ke rumah gua masuk. Lu mau ngapain bawa dia kemari? Lu denger baik-baik. Ya. Gua datang ke sini ame Bang Adit yang gantengnya kagak berujung. Kagak. Oh. Saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksudnya tujuannya? Maksudnya kagak lain kagak bukan. Cuman pengen nikahin Bang Adit ame Pau Devita yang cakep gua pengen dudukin di pelaminan. Lu jadi pengen dudukin Bang Adit di pelaminan? Iya. Pelaminan di sini gua bongkar. Bongkar repot ya. Gua pindah ke Hambal. Ambalnya gua sobek-sobek. Ya. Gua pindah ke Ubin. Ubi ini gocor. Gua pindah ke kamar. Ke kamar gua ngikut. Kamar ini ikut. Ya, adem. Gua ke dong-dong babi akar. Pohon padi warna emas. Lo gondrong bukannya pendekar kalau mandi jarang keramas. Gua pindah ke Ubin. Ubi ini gocor. Gua pindah ke kamar. Ke kamar gua ngikut. Kamar ini ikut. Ya, adem. Gua ke dong-dong babi akar. Pohon padi warna emas. Lo gondrong bukannya pendekar kalau mandi jarang keramas. Lu gondrong, lu gondrong. Sama lu berdua emang. Bener kata lo pohon padi berwarna emas kelapa puan dari tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarang keramas, janda-janda masih ada yang naksir. Coba dia, janda yang mana? Janda mana lo? Kambing janda maksud lu. Kambing banjir. Rokok Haji Samsu. Ya. Rokok Haji Samsu, rokok kretek. Ya. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya boketek. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sampai serdadu, serdadu senjata aja belati. Laksana ayam, lo jago, gue jago udah dibuktiin sampai bakal mati. Wah, wah, wah. Kering. Kering, gue bukan topeng monyet, kering. Bibir doer ketimpa alu. Ya. Gedenya setetampak. Yang mau nyawa mah jangan malu-malu. Duit berkondangan juga nggak apa-apa. Jangan. Apa terserah dia mandi. Gua mau udah marah nih tangan gua kalau gua jebol lu laki lo. Lah lu kata gua, betul. Lu kata gua anak Betawi kagak punya tangan ya, Bang. Wede. Lu coba. Cepat. Tangan satu. Panjang. Ini minta doa aja nih. Alah. Gua tanya sama lu nih. Iya. Kaki lu ada berapa? Dua. Tangan dua. Kenapa emang kayak tangan aku? Kecil lo, gede doang dua. Sombong. Iya. Lah gua tahu lo kan binatang film lo. Bintang film. Iya. Apaan binatang film lo? Yang GGS. GGS. Iya. Apaan GGS? Gendut-gendut sialan. Aduh. Tangan dua. Mau beneran? Iya. Ikhlas dunia akhirat. Iya. Ridho. Benar. Benar. Iya. Set, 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 set. Aduh, gua. Ya kali lu gimana sih? Apa gimana sih? Aku malu. Aku tak melihat. Tangan aku ikan asin. Lu sini lu. Dong, pegang. Ya. Ambil. Lu gimana sih ini? Lu kan teman gua, tolong tolong. Tolong tolong. Ya, udah. Ya, ambil semua udah. Ya, aku miring. Taruh gua pakai lu teman gue nih begini juga. Tuh. Nih. Iya. Pecah nih. Coba kalau bisa. Iya. Enak kan? Kuping coba aja kalau bisa. Aku tabok nih. Kecil. Enak ya. Masuk ini. Coba. Wah, saya begini kok. Lu tadi ngoceh mulu nih lawan. Marah gua nih. Marah. Enak sih gua. Coba. Mana kopi gua? Udah enggak ada duitnya. Ya. Hah. Menyan. Jak jak jak. Gua pengen kayak orang lagi nyalain dangdut. Coba. Nah, ini namanya orang, ini namanya jawara yang tolong. Golok kagak pernah diasah. Kenapa? Belum kasih mantra. Kasih mantra. Kasih mantra. Dung dung pret, dung dung pret. Anak godok disangka kampret. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut jangan pada kaget. Deh. Golok, golok. Golok, bohong tuh gua. Udah bagian berantem aja. Hah? Dari sono. Dari sono. Bentar lagi dari sini. Buset. Di tajem di, pelan-pelan lu di. Di tajem di. Di tajem di. Parah emangnya. Parah nih. Gua kalau begini udah emosi gua. Lu dah. Golok. Golok lu, Bang. Pegang. Pegangin oke. Timbang 10.000 13 jahitan. Patah kaki lo. Mana goloknya? Golok mana ya? Lah goloknya hilang. Lu kan lawan gua. Golok nggak ada, lo panain. Lu petin. Lu mau berdiri ketekin. Ya. Gimana sih lu? Golok perketekin. Iya, ketekin. Ambil. Lah. Aja lah. Lu. Apaan sih ya? Beri kagak, perak. Tiap kali gue main rambut gue habis nih kalau gue babatin. Kaget-kaget itu orang. Aku baca bener-beneran loh. Gue belum tidur nih. Malam habis banjir. Tahu kenapa berhenti? Aku ganti lo, pakai gas 3 kilo lo. Udah nggak ada, nggak ada lagunya. Mana gas, mana gas. Mana gas, mana gas. Orang kawin bego mana gas, mana gas. Itu dong gas lo ngomong mati. Dulu, ayo, gua bacok ngomong enggak ayo, ya berenang, gua bacok. Golok tangan gua. Tuh. Wah. Jawara pada gesik-gesik banget gua kawin. Bayaran gua 50.000, susu anak gua 72. Kurang 22.000. Rekor gua. Tenang. Nih, halo. Lu kedua, kalau ceban, kalau belum sejuta jangan urean. Biar lu pulang begini, ya. Abang dia, Bang. Abang. Wah, ipar. Duduk aja deh, ipar. Dulu, lu lagi main squad, lu belum tahu. Ya lu pengen bilang pegang. Mana abang ipar sama adek ipar? Apa? Gimana? Boleh sama lu. Masih ada saya. Ah, minggir lu. Atasan gua udah banget sama dia. Kalau pelaminan. Minggir ya gua tuh. Sakit PA. Kenapa lu palang pintu? Gua sekali. Lu Sabtu Minggu mulu, PA. Emang kenapa lu? Ini namanya palang pintu, gua mau tanya sama lu. Main palang pintu ngelestarin budaya Betawi. Terus? Ya tabuknya beneran. Mana abang ipar sama adek ipar? Apa? Gimana? Boleh sama lu. Masih ada saya. Ah, minggir lu. Gua udah pakai tangan nih. Kalau pelaminan. Minggir lu tuh. Sakit ya, PA. Kenapa lu palang pintu? Eh, gua sekali. Lu Sabtu Minggu mulu, PA. Emang kenapa lu? Ini namanya palang pintu, gua mau tanya sama lu. Main palang pintu ngelestariin budaya Betawi. Ya tabuknya beneran. Gua dibayar MIO pakai duit beneran. Iya lah. Kalau bohongan lu mau makan pakai makan nasi-nasian, bego. Lu katanya yang nonton orang-orangan. Makai orang-orangan dua emang gini. Maju lu. Buka. Jangan buka. Coba. Bukan dibisikin. Apaan? Katanya begini. Merah-merah buah ada 5. Apaan tuh? Kalau dimakan enak rasanya. Tuh, pantas. Lo kalau bakal kudu yang lama biar banyak sawerannya. Iya, Gua nggak tahu nih balik-balik gua begini ya enggak gue. Oke. Gua tidur nih. Datangin sini kalau bukan dari mata burung jempol. Betul. Jangan gak usah banyak tanya, banyak cerita, jadi bukti. Ya, bakal lenjo. Bos. Ubur-ubur ikan lele. Apaan? Ini hari gua kubur, Le. Kubur kata Bang. Ini hari lu bakal gua kubur, Le. Lu pantul di si Iyun lu. Ubur-ubur makan roti. Ya apa tuh? Ini emang udah pada bentar lagi gua mati dah. Ayo, Buka. buka. Buka dong. Ah, jangan samain dari kemarin. Itu jas masih kredit lo. Ya lo. Berisik banget lo. Kata-kata pengen monyet. Itu jas 2 bulan lagi baru lunas kasih. Ih, murah orang tadi mau mobil aja mas anjir lu. Pegang. Pegangan. Iya, pegangin. Ayo. Penghulu udah mau nyampe. Ayo. Ayo. Matiin timbal ya. Masuk. Oh, wes. Wes. Tuh. Nah, aja begini gampang. Lu timpa muka lu. Lah, coba. Iya, gua kata dia lu. Ditabuin segala lu. Bagaimana tadi? Nih. Begini. Iya. Iya. Coba. Ya begini. Ya iya. Eh. Bos. Dorong. Nah, cakep ya. Cakep ya. Pelan-pelan ya. Kenapa, Pak? Kenapa? Tabok. Gini aja nih, gini nih. Eh, gua kerewekan mantan. Eh, set. Gua apa sih? Ah, masa lu kagak bisa? Angkis. Lu malu-maluin Bang Bobi lo kalau lu kalah. Hah? Ada guru kita ono di belakang ono. Ayo. Lu kali Wes tuh. Wes, sukses. Jos. Ma. Nih, tuh. Netes. Korek. Cepat. Beneran. Wah. Cepet banget. Enggak apa dari kemarin. Enggak benar-benar. Gua udah bikin jatuh duduk mulu. Nih di luar skenario nih. Serah gue ya, Bang. Ini beneran tawa lagi. Tawa lo, orang mbak dibanting beneran. Gue lagi lihat. Encok gue yang ada di. Ah, Kan bilang tadi beneran duitnya. Gimana? Apanya? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya? Bang, soal masuk mah soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawini. Sebagai syarat-syarat terakhir, gue denger-denger rombongan lu bisa ngaji. Coba Bang, lagu Sikeh ente bawain. Bang, paling enak kue bikeh. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan kate baca sikeh, ngaji seneng untuk dilakonin. Coba deh, Bang. Nggak ada mic lu. Cari orang dong lu. إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا إلهي يا إلهي يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي. Si Joy? Hah? Si Joy? Gimana bang? Masalah berkelahi saya udah laden. Betul bang. Masalah baca sikeh ngaji, abang juga udah dengerin. Betul. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Ah cukup deh bang. Nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersila. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Apalagi nih bang? Apa itu? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain nih kedua pengantin. Jodohnya panjang, rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Kobul bang, kobul bang. Boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's